Mae'n arddangosfa cloriau ar y maes, a gyda fi mae Rhys Pys a Iwan Price o'r band Iwtant, a mae Llwyd Owen, yr awdur, wedi dewis clawr gloria mwy iconig yr amser yna gan Iwtant. Beth yw'ch ymateb chi i'r ffaith bod clawr y record yna sydd llun mor iconig arno fe? Beth sydd ar y clawr i ddechrau? Tŷ bach, llun o tŷ bach. Tŷ bach ffrog. Tŷ bach ffrog y drymar. Ac oedd e mewn, fi'n cofio oedd e mewn hasbawr, achos oedd hi'n dod o'r record yma allan, ac oedd rhaid iddo fe wneud y clawr yn gloi, ac oedd ni wedi gofyn y diwethaf os 6 mis i feddwl am rhywbeth, ac oedd fi'n meddwl yn dybyd, a ath e mewn i tŷ bach yn tynnu llun tŷ bach, a roed yn y clawr yn ati. Ond na rai fel fi yn oed i'n cofio'r clawr yna am be bynnag reswm, ond yn cofio Iwtant ar enwedig y stŵr o'ch chi'n neud ar y maes ar y pryd, enwedig Rhys yn rhedeg mewn leotard pink one-suit rownd y maes. Sut dyddiau o'n nhw? O'n nhw'n hwyl pan oedd pethau mynd yn iawn. Mae dal gyda ni'r leotard hefyd, dal yn ffito mewn iddi. Peth gret yw, mae'n rhaid dweud, cos dyn ni wedi stretcho. Ond yna o'n nhw'n ddoniol ar y tegau. O'n nhw'n, o ti'n teimlo bod ti'n chwarae gig, o ti'n teimlo bod ti'n mynd ar sesiwn, really. Sesiwn mawreddog o cerddoriaeth a joio. Bas chi'n troi edrych ar eich gilydd a gweld rhywun yn neud rhywbeth, chi ddim wedi gweld nhw'n neud o'r blaen, a just colli ar y llwyfan, ond hei, oedd neb yn gwybod oedd ni ddim yn neud beth o'n i fod wneud enw, felly oedd popeth yn ffain, oedd i gyd yn ffitio mewn. Oedd e i gyd wedi wneud heb cyffuriau. Sy'n fi dal yn ffindio'n anhygoel. A hanner amser ew cwrw hefyd, cos oedd rhaid ni gyrru nôl yn dod. Ond ti'n gweud gyn y Rhys bod Iwtant ddim yn cael ei cofio gymaint am yr rhan o'n nhw'n chwarae ar y pryd yn y scene rock? A pan ddylen nhw. So, odi yn beth da bod Llwyd wedi wneud cofio am y record a roi yn rhan o'r arddangosfa yma? O'n rhaid dweud, o'n i'n siaf dros ben. Dyn ni ddim yn y llyfrau, dyn ni ddim yn cael falle llinell neu ddau yn rhain o llyfrau am y cyfnod ni. Felly o'n i eitha siaf yn rhaid dweud pan weles i hynny. O'n i yn poeni braidd pan mae'n dweud o newidion ni ei fywyd ar ôl darllen i lyfrau. Dwi ddim yn siŵr eisiau pa ran o'i fywyd yn newidion ni, ond y rhan gorau mewn ffordd yw gwerthu selling out to the devil mewn ffordd yn dyfe, ond y darn mwyaf dderbyniol o'i lyfrau yw'n credu, ond na ni. A pa glawr iconig, falle o'r 90au neu'r 80au, beth bynnag? O, ni beth yn prynu recordio pobl eraill. Diolch yn fawr iawn i chi.